What are you doing, Aram? I'm reading an email. Is it for your family? Yes. 자, is it from your family? 자, 여기는 Oh, what's the matter, Aram? I miss my family. Chill up. You can see them soon. Okay, next page. Do you have to go? Yes, I like San Diego. But I miss my family. We will miss you, Aram. Okay, good. 자, 여기는 요거 선생님 say it's meaning. 너 뭐하고 있니, 아람아? Okay, good. 난 이메일을 보고 있어. reading 하면 read. 이메일을 열어. 읽고 있어. read. 너희 가족한테서 온 거니? 그렇죠. Okay, good. 왜 그러니, 아람아? 무슨 일이야, 아람아? 왜 그러니, 아람아? 제 가족이 보고 싶어요. 그렇죠. good. cheer up. 힘내. 다음 곧 가족을 만날 수 있을 거야. 그치. soon 하면 곧. Do you have to 너 go? 집에 가야 되니? 난 샌디에고가 좋아. 하지만 난 우리 가족이 그리워. Okay, excellent. 네가 보고 싶을 거야, 아람아. Okay, good job. 잘했어요, 유나.